Bann kamarad manb sindika UAML ek PTU. Prezidan ek sekreter sa de sindika la fek zwenn administrater, ki'nn met zot divan enn iltimatom. Pa pou ena negosiasion ek bann sindika. Bann sindika bizin zot mem vinn tom dakor ki zot deleste zot de zot kondision travay. Tou bann mou tonbe, nouvo kondision minimal ki pou aplike, boukou allowance, et cetera, pou retire dan sa bann lakor la. Si bann sindika pa dakor, li pou met 50% dimoun alaport. 50% dimoun alaport. E si bann sindika tom dakor pou reviz zot bann lakor kolektif, lerla li pou gete, li pou mwins dimoun pou deor, me lerla li pou asize dan so biro, li pou triye, gete kisannla ki pou ale, kisannla ki pou reste. Sa iltimatom la, li inakseptab. Dan tou pei dimond, la kot bann konpagni aviasion nasional an difikilte, zot bann Leta pe ed zot. Lafrans, sandout, finn le premie pei ki pe soutenir Air France par plis ki 5 miliar ero. Seki nou bizin fer la, nou bizin ki tou sindika dan Air Mauritius ki konserne, zot bizin zwenn ansam, pran enn desizion kominn, e lerla gid zot bann manb, fer bann manb rant dan enn demokrasi, kot zot pou deside si seki bann sindika pe propoze, ladireksion de bann sindika pe propoze korek, zot soutenir propozision bann sindika la. Si zot trouve ki seki direksion sindika pe dir li pa korek, se zot bizin vini ek enn mosion pou vinn dir, vwala seki bizin fer, dapre mwa pou ena de vot. Enn premie vot lor desizion ki pou pran par bann dirizan sindika, e enn deziem desizion, si zame sa desizion ki pe pran, ki pe swete la, li pa gagn lasantiman tou bann manb. Mwa, mo sigzere ki tou sindika zwenn le pli vit posib, parski liltimatom, li pou vandredi. Ki nou zwenn ansam, si enn absan, napa pou zwenn. E lerla nou ava gete ki sakenn ava lager de so kote. Me mwa, mo swete nou ena solision. Nou pa bizin gagn per ek enn dimoun ki mem pa konn laviasion sivil. Si li kontign reste, Air Mauritius pou koule. Se pa koronaviris ki pou koul Air Mauritius. Se sa de administrater la ki pou koul zot. Alor, mo pou atann lareinion dan ladireksion de sa bann sindika la. Apre, mo pou inform zot apartir enn deziem mesaz ki nou ena pou fer lor terin, dan nou lakaz, partou dan pei. Mo zis dir ou, napa sede, napa gagn per. Partou dan Lil Moris, nou pou gagn sa sitiasion la. Dan New Mauritius Hotel, nou pe pran desizion pou koup lamwatie saler tou dimoun apartir zin. Donk, li pou enn espes rekil total dan Moris, ek bann lalwa ki fek pase. Nou bizin kapav met nou latet ansam pou pran enn desizion kominn, ki tou travayer tom dakor pou soutenir sa desizion kominn la, e lerla nou met li an pratik. Dekonfinnman pa pou res toultan sa. Dekonfinnman pou bizin tire. E kan dekonfinnman tire, nou a bizin desann lor sime dan linanimite, pena okenn gouvernman pou kapav tini 600, 150 000 travayer desann lor sime. Se gouvernman la ki bizin ale, olie travayer ki perdi so plas. Mersi bann kamarad, e a vandredi.